Y habla el antes barrio capitán de Santa Catalina y ahora concejal del ciudad Jimmy Villaflores kay desde más o menos 13 millones de peso IRA o Internal Revenue Allotment del Diila Barrio yaba este de 1 millones de peso. A según con Villaflores, efecto este del menorada del población na Diila Barrio. El encuentro con el barangay treasurer de Santa Catalina, el IRA del Santa Catalina, ya ba? Yes, el IRA kasi is el computation de ese land area plus population equals el IRA que recibe el barangay. Sabi yung ARA kay yabaha el IRA because probably of the number of population ya abahad. Si Villaflores y habla base na último census que conduce na ciudad el PSA del mes de enero este año y habla el población na diila barrio después el Zamboanga Siege del año 2013. Este por causa kay mucho del diila mga constituentes el ya perde casa y por aumente y evacua para no otro lugar. Espera también kami 5 años, cuánto años, 10 años ba para man otra vez man survey otra vez man census, no? So as of now, based on the last census, yaba el population after that siege, yaba también el IRA. Y explica también si Villaflores si cosa el maga negativo efecto de este na diila barangay y este según el cosa el taman lingasa. Pero a según con Villaflores, hindi este razón para hindi iya pode servir el maga barrio oficiales con diila maga constituentes. No pwede basta-basta así subir sweldo del mga empleyado. Next, el budget dito del otro año, binekay, kay sabi yo como maintenance sila ara. So si el budget dito yung infrastructure at 20% development fund dito yung del last year, amo lang siyempre este año. And Santa Catalina needs more projects. So amo el epekto de este. So na aspeto de personal services afecta. Hay también na otro programa, otro proyecto afecta también. El program para na Barangay Council for the Protection of Children, the 20% Development Fund, el SK funds kita usa el barangay para otro projects. Maintain lang siyempre. And I know, el barangay can still move better. Pero sayang lang ba kay tiene mengua. Ano ba ya tiene increase? A mediante con este con optimismo siempre si Villaflores que hay subí otra vez el IRA del Santa Catalina, especialmente si puede vira otra vez el mga residentes na diila lugar, el momento ay completa ya el mga housing unit na diila barrio para del mga IDPs. Marifita Tamayo, Dateline Zamboanga.